khainai, ma khainai. Long live, long live. Long live, long live. Salbrumno 48 Koromsarni Tipra Mothani wngwi batanai borom gwnang Paul Dangso kwrwng kwrwng sak baithani amchaio lukurok bai kok sawi tongo, bubagrani kokrok awimung khlai tongo. Abo hai kheno tini kwrak salo bo 48 Koromsarni Tipra Mothani candidate borom gwnang Paul Dangso Marachora hatio lukurokno twi pal pal khe himbotok khlai laikha. Aswk simiya a salo khungbrwi nukhungni khoroknwichi voter Tipra Mothani banabo rw phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twi phang bai yokma mansina. Bubagra se hano twi manai bini twi phang bai yokma mansina. Hani bwsano mwthangna bagwi. हमने एक संग, एक आवाज में अपने दोफा, अपने के लिए बात किया। उस दिन ये दोफा, ये आवाज आगे बढ़ेगा। अपना ही शासन होगा। Bubagra ayuk lotho. Tiprasa ayuk lotho. Tipra Motha ayuk lotho. নইলে বাকিরা বুঝবে না। তাই রিয়াং ভাষা দিয়ে ছোট একটা কথা বলছি। Hingkhe nang pano khakchangha hai mai phaimo. Neta wngjaya ba, kok rok ba aswk sarungjaya wngkhna. Kok sarungya khe nangno ma khe ridi. Ro aswk bason kolokma saima bo nangya, ma khenai abo se asol. Hingkhe Maharaj ni chini vision je imang, abo hingkhe sorkar phaikhe 150 din o bikhe complete khenai. 150 din keha chini target tongo Tipra Mothani government o phaikhe. Sorkar phaikhe chini first wngkha Greater Tipraland Bill bikhe assembly o pass khe manai. Aboni ulo tre tongo para para o ambulance je jaga kwrwi, ambulance kwrwi ni hospital ro sokya, bochok bura rok no o klai ma tongo. Aboni o jaga ro brekhe pa jaga identify khe ambulance rok rimainai. Abo se Maharaj ni imang khe, chini bubagra ni imang. Para o tang rok pho bwrwi chini mandol TWF pa tongphaio. TWF tre bwrwi. Sudu party ni borok ya, phatar ni borok bwrwi rok no. Jate para o monitoring committee kheye, task force ni abo. Task force kheye drugs para o aswk chai rok drugs cha tongmo, drugs chai nosto wngmo. Aboni rokno brekhe bondo khemai, aboni keha committee khenai, abo government ni under o abo committee pho tongnai. Abo se chini imang khe. Chwngno onno party no sejaiye rajniti khe pho lab kwrwi, chini jora pho kwrwi. Chini yago train se tong, 10 din. 10 din o se chini borok ni bobisot swlainai, swlaiya. 10 din o chwng ta pho khasiya khe chini hale chongha, Maharaj bo cheng khele trele chief rok ni bade trele mungpa basa mai siya. No bo gari gura pa chok paiha. Maharaj bai tong phaima 5 bosor na, 6 bosor na. Bini sakna bono bini samayo Maharaj le communal. Waisa rokno rwkhlainai, aboni moha phaiya, je bung bai tongnai, bung se sio, je bung bai thang kok sanai phang se sio. Hinkhe waisa rokno rwkhlainai, aboni moha phaiya, je bung bai tongnai, bung se sio, je bung bai thang kok sanai phang se sio. Hinkhe aswk no sanai, bisi kok le saya, 16 tarik, borok vote diyanai ko omo twi o, omo twi mar ko vote diyanai, tabuk khasiya tongnai rokno, saye chini di, chini ha le chol tongha, ha se lori yanai. Tausa, usa, puisa, aphuru le, jekunu sarkar phai phusi mainai no le, nok kwrwi khe nok mainai. Twi kwrwi khe twi mai nalai nini odhikar se, nwng party hinya nai nangya, party ni flag hinya nai nangya. Nang rok phaima pho, osa tosa bagwi ta phaidi. Nangni ha chongma abono maini bok se phai nai nango. 16 tarik, omo twi, ani mungo jodi vote rini hinkhe Maharaj ni thio no vote khanai, ang paini hinkhe Maharaj painai. Ang chenni hinkhe Maharaj chennai. Maharaj paini hinkhe chini permanent solution, chini one single agenda, Greater Tipraland. Ha kwrwi khe chulero tongpho moha kamaya, moha pho lak kwrwi. Tre bising kok saya, ani uklogo kok sanai de tongwi siya, bason rok aswk rwngya ba, bo kok samai kok wngkha, hambai.